Zabiorę was dzisiaj do Ubowic, czyli Lubowiec, miejsca urodzenia wybitnego poety epoki romantyzmu, Józefa von Eichendorffa. Raczej nie znacie go z lekcji literatury czy historii, gdyż jako Ślązak nie wpasowuje się w ramy programu nauczania. Słowacki, Mickiewicz to Polacy, Goethe czy Schiller to Niemcy, a Eichendorff? To właśnie tu, 10 marca 1788 roku, przyszedł na świat Józef von Eichendorff, autor wierszy, powieści, opowiadań, esejów i sztuk teatralnych. Sam pałac zbudowano w 1780 roku. Inwestorem był Karl Wenzel von Kloch. Pierwsza znacząca przebudowa była dziełem Adolfa Theodora von Eichendorffa. Dopiero w 1858 roku pałac zyskał neogotycki kształt znany aż do 1945 roku, a to za sprawą ówczesnego właściciela Ubowic, księcia Wiktora Moryca Karla I Herzog von Ratibor. Znajdujemy się w Łubowicach, czyli rodzinnym miasteczku Józefa von Eichendorffa. Jeżeli jeszcze nie wiecie, chociaż już o tym wielokrotnie pisałam, to jest to śląski wieszcz romantyczny, którego oryginały wierszy można nabyć w języku niemieckim, ale zostały przetłumaczone na polski i chyba nawet na śląski już też, chociaż nie jestem pewna. I w sumie jestem tu pierwszy raz i zupełnie nie wiem dlaczego, bo to straszny wstyd, że tu jestem pierwszy raz. Okropny wstyd. O, tu jest jeden z... Tak, tu mamy dom Eichendorffa, o którym wielokrotnie słyszałam od taty, ale jeszcze nie miałam osobiście okazji go zobaczyć aż do dzisiaj. I nawet wiekowo przerasta poetę. Tak, a nawet znam ten wiersz. Strasznie go lubię w ogóle jako poetę. Nie wiem, czy jeszcze to jest powszechne wśród ludzi czytanie poezji, ale mnie się zdarza. I no nie wiem, ja wolę jednak w tym oryginalnym języku czytać, bo wydaje mi się to bardziej wiarygodne wtedy. Przekaz emocjonalny. Chociaż w zasadzie w kwestii literaturoznawstwa to najbardziej zgadzam się z T.S. Eliotem, który powiedział, że nie powinniśmy wnikać w to, co autor miał na myśli, tylko budować własną interpretację utworu. Ale, I to zabija potem polskie właśnie myślenie. To zabija panie polonistki potem. Ale znaczy, pozdrawiam serdecznie Darię, która jest w Dechę polonistką i wiem, że ogląda mój kanał. Także pozdrawiam Darię i Grześka. A to co? Regulamin. Okej. No fajnie też, że jest dwujęzyczny, dlatego że widocznie przyjeżdżają tutaj fani też zza Odry. No ale... Zrywanie trawników, zrywanie kwiatów, zaśmiecenie parku... O dronach nie mówię, nie ma żadnej Nie ma mowy. nic o dronach. Także no to super, lecimy. Patrzcie, w ogóle to Towarzystwo Miłośników Eichendorffa ma tyle lat, co ja. How nice. 9. No. I zaczniemy sobie eksplorowanie od piwnicy, do której nie wolno wejść. Czemu o nie? Zasypane, no to... Teraz to jest taka jakby mała izdebka. O! Widać, że tam było dalej przejście, ale... Ale jest stentegowali, no.
Nie wiem, czy tam ryć. Dobra, książeczki z merami będziemy się przymierzać, nie wiadomo co. Też bym się, w ogóle mam taki niedosyt po tym Sławikowie teraz. Tak samo. Ja bym się tak, Chodzi mi kurczę. o to, może tu też coś było, ale chodzi mi o to. Tutaj ewidentnie było A, przejście. tu na pewno. No, Mhm. tak, bo tam na pewno jak tu w takich pałacykach były jakieś winnice czy coś takiego. No trudno. Dobra, idziemy na zot. Warto przejść się wzdłuż urokliwej, grabowej Alei Zajęczej. No tu pewnie wszystko pozasypywali, nie? W te ukryte różne przejścia i tak dalej. O, podobizna poety. A na dole byłem, to tam niczego nie ma. Jest Aha, ruiny i tam też później jest jeszcze wyjście, nie? Drugie. Tu spoko. jest właśnie ta ławka, którą widziałem. Ławka. Jest zakaz wejścia, ławka jest. Chociaż też trochę wygląda, jakby ktoś ją sobie przyniósł tutaj. Posadzka. No właśnie jest. Ej, ale czad. Fajnie. Ja nawet, Fajnie ja się nawet nie zachowało. będę, tak, nie będę bezcześcić tymi współczesnymi butami. A tu popatrz, Tak, no. jaka historyczna podłoga. W pobliżu pałacu znajduje się także stary cmentarz, na którym spoczywają rodzice Józefa von Eichendorfa.